et jõuda sinna, nimelt Nirvanaks. Jah, Kurt Cobain pani oma bändile selle tavalise nime, ehkki tema tegude ja kirju elukäiku järgi võib arvata, et vaesel Seattle lõhkiste teksadega rokkaril tuleb veel kohe päris mitu korda seda maailma külastada, enne kui ta rahu saab. Aga ei ole meie selle üle hindajad. Kui me sest reinkarnatsioonist räägime, siis üks härrasmees, keda see asi hästi tõsiselt puudutab, on Dalai Lamas, kelle uusi kehastusi siis paaniliselt taga otsitakse. Üks väheseid kohti, kus siis võib-olla kõrvalt, võib-olla ebaõiglased, võib-olla natuke õiglased ka, mine tea, kuidas moodi võib ka budismile nalja visata, on siis see Dalai Lama otsimine. Ja kui me järgnevalt kuulame palve tema pühaduse Dalai Lama pika eluea eest, siis ma saan aru, et antud hetkel palvetavad budistid selle eest, et neil vähem jama ja jändamist oleks seepärast, et iga kord, kui Dalai Lama siit maailmast ära läheb, siis on tohutu segadus selle üle, et ta tuleb uuesti üles leida kuskilt teida see vastsündinu või laps, kes siis... See ei ole suur probleem. Need reeglid on paigas ja need on aastasadu niimoodi olnud ja see leitakse. Seal on pigem probleem see, et tõesti praegu Dalai Lama on kohutavalt tähtis Tiibeti rahvale ja ta ei ole enam Tiibetis, mis nüüd saab, eks ole uue Dalai Lamaga... Kui ta leitakse Tiibetist, kuidas suhtuvad sellesse Hiina võimud, kui ta leitakse väljaspool Tiibetit, noh, kui väga ta siis Tiibeti rahva jaoks oluline on ja nii edasi, no oleb hoopis teised probleemid mängu. See, et üks poist kuskilt mägedest üles leida, sellega on nahtsadu tegeletud, sellega saadaks hakkama, see ei ole probleem. Nii siis, nii või teisiti ühineme palves Tiibeti munkadega, meiegi poolt väga lugupeetud ja hinnatud selle maailma ühe vaimselt säravama isiksuse, Dalai Lama pika eluea eest. Yeah.
Ma usun siiralt, et meie kuulajad on hea tahtlikud ja lähevad head asjadega kaasa ja kes kui palju oskas praegu minna Tiibeti munkade palvega kaasa, aga võibolla nii mõnigi meie kuulaja soovis, et poolest oleks sellel mehel pikka iga ja suudaks ta siin maailmas veel paljusid asju mõjutada. Jah, ta on väga palju ära teinud ja loodame, et ta jõuab veel teha head. Aga millest tuleb selle mehe niisugune olulisus või niisugune tähtsus. Tegelikult, kui me võtame mitte religioosselt seisukohalt, ehk sa materialisti ja minu pärast kas või marksistina kõrvalt vaadates, siis tundub, et lihtsalt üks rahvas on pähe võtnud, et nüüd mingisugune mees sealt ja rahva hulgast on väga oluline, leitakse poisike võibolla, et poolest ta saab parima hariduse, mis võimalik, parima kasvatuse, mis võimalik, temast tulebki välja paistev isik. Aga kus see kõik algus on saanud? Alguse saab see sellest samast ümbersündide teooriast, mida me siin natuke põgusalt puudutasime. Ja